Bueno, quiero contaros que esta es la primera vez que me presento a Móstoles Eslan. Quiero contaros que el de mi padre lo hice ayer, el de mi madre lo hice hoy. Y que no tengo otros poemas. ¡Queremos el del padre! Quiero contaros que se lo leí a mi padre y se pusieron a llorar los dos, mi padre y mi madre, y creo que es con el que debo terminar. Bien. Dice mi padre que la tierra está buena, y yo le miro con cara de asombro y sorpresa. Dice que es tierra buena, y lo cierto es que es verde y crecida la siembra. Dice mi padre que la tierra está buena, y yo le escucho como si mirara a una muchacha lozana y fresca. Dice mi padre que la tierra está buena. ¡Qué buena está la tierra! Y yo observo la tierra. Y en el horizonte de esa pequeña loma, él me dice que ya está saliendo la espiga. Y yo observo y no veo nada. Y en el azuzar de la brisa, él ve más espiga. Y yo observo y no veo nada. Y dice mi padre que la tierra está buena. Y dice mi padre, ¡qué buena está la tierra! Y es que tampoco al planeta se le puede poner o quitar el día de la tierra. Porque la tierra siempre está buena. En barbecho, siembra, siega o cosecha. Aunque a veces se acierta más con la siembra en esta ladera que en aquella. Que lo que nos da de comer merece nuestra prudencia. Que no es solo lo que comemos, es el ciclo que habita en ella. Que nos da la vida, aunque le tiremos mierda. Con su sombrero de paja y su encorvada espalda, me mira y sus ojos son belleza, porque la tierra está buena. Gracias. Pues muchas gracias a todos por venir. Finalizamos la velada. Ahora va a pasar con el bote para la taquilla inversa. Y nos volvemos a ver pronto, posiblemente en mayo, con la cuarta velada clasificatoria. Y nada más, que se abrirán las inscripciones, como siempre, en nuestras redes sociales. Muchas gracias.